Vous écoutez Inky et Pete se livrent, le podcast lecture qui donne vie et voix aux premiers mots d'un livre et vous donne envie de découvrir les suivants. Ou pas. En ce moment, c'est l'été et je vous emmène en voyage au cœur de l'imaginaire grâce aux éditions 1115, agence de voyage littéraire. Et plus particulièrement, grâce à leur collection de nouvelles, la collection Chronopage. Pour ce nouveau voyage, je vous emmène sur une planète qui possède 2 soleils, avec Projet des Sols Zéro, écrit par Mafalda Vidal. Encore une fois, Mafalda Vidal, c'est moi, donc on va encore une fois essayer de faire en sorte que ce soit pas trop bizarre. Les 2 sœurs soleil finissent leur course effrénée dans les flots calmes de l'océan paix. L'eau flamboyante va et vient, berce ton esprit fatigué, rafraîchit tes orteils. Au cœur des flammes vespérales, tu souris. Ce soir, tu fêtes tes 111 ans. Malgré ton grand âge, tes yeux perçoivent encore tous les jeux de rouge et d'or que t'offre la plage et ses vagues. Tu ne te lasses pas de ce spectacle. Ton carnet de croquis repose sur tes genoux, la sanguine dans ta main droite. Ton trait est précis, sans hésitation. Lorsque tu dessines, tes vieux doigts ne tremblent plus. Le crayon devient le prolongement logique de tes pensées, et tu ne fais qu'un avec la sanguine. Sur le papier, le rouge de l'hématite prend vie, capturant les reflets incendiaires sans te brûler. Un seul crayon, un seul pigment, pour une infinité de nuances. Tes tracés changent le monde, en créent un nouveau, ou plusieurs. Des mondes où le temps n'existe pas, où seule la beauté subsiste. La beauté est l'ocre de la sanguine. Tu aimes ce rouge, chaud, vivant, vrai. Il ne t'a jamais fait défaut et t'a toujours accompagné partout, de tes plans d'architecte sur papier millimétré à tes croquis d'artiste, en passant par les paraphes de tes contrats. Elle est ta signature, elle te rassure, te dit de ne pas t'inquiéter, que tout ira bien. Tu ajoutes les dernières touches de sang, dernières touches de vie, lorsqu'une petite main se pose sur ton épaule. Des boucles rousses envahissent ton champ de vision et ton arrière-arrière-petite-fille se penche sur ton dessin. 2 yeux azur te font face et une voix enfantine s'élève dans le ciel du soir. « Papé Cyrus, pourquoi tu ne dessines toujours qu'une seule soleil ? Elles sont 2, tu vois bien, c'est les 2 sœurs soleil. » Tu réponds très sérieusement. « 2, c'est trop brillant pour mes vieux yeux. Une seule me suffit. » La fillette lève un sourcil dubitatif. « Même quand tes yeux étaient jeunes, tu n'en dessinais qu'une. Même Elena m'a montré tes cahiers. »« Vraiment ? Eh bien, il faut croire que mes yeux ont toujours été vieux, alors. » Un sourire mutin éclaire le petit visage. Par les sœurs, que tu aimes ce sourire, chaud, vivant, vrai, comme la sanguine. Tu baisses les yeux sur ton carnet. Une seule soleil, comme dans tes rêves. Peut-être l'aînée des sœurs soleil, l'incarnation de la patience. Peut-être. Ta petite fille tire sur ton bras. « Allez, viens, papé. Le dîner est prêt et ils ne veulent pas commencer sans toi. »« Ils ne peuvent pas commencer sans moi, tu veux dire. C'est mon anniversaire, quand même. » La fillette te lâche et fronce les sourcils, signe d'une intense réflexion. Elle s'approche et appuie son front lisse contre ton front ridé. Son chuchotement te chatouille le nez. « Papé, je suis désolée, je n'arrive pas à compter jusqu'à ton âge. » Ses yeux brillent, et tu peux y lire son désarroi lorsqu'elle ajoute « Et on n'a pas assez de bougies pour ton gâteau. » Tu encadres les joues délicates de tes mains et déposes un léger baiser sur la chevelure de feu. « Ça ne fait rien, petite étoile. »« Tu n'es pas triste ?»« Non. Tu veux savoir pourquoi ?» Les billes turquoises s'agrandissent, illuminées de curiosité. Tu murmures à son oreille. « Moi non plus, je n'arrive pas à compter jusqu'à mon âge. » Un rire cristallin cascade d'entre ses lèvres, blanchissant l'écume des vagues, dorant le sable, rougissant tes dessins. Tu refermes ton cahier et entreprends de te déplier. « Aide-moi à me redresser, petite étoile. » La petite main se faufile dans la tienne et tu te lèves en prenant soin de ne pas trop t'y appuyer. Vous vous mettez en route vers la villa au bord de la plage d'où s'échappent lumière, rires et musique. Ta petite étoile sautille devant toi, ouvrant le chemin, ses cheveux de corail enflammés par les derniers rayons du jour. Elle te rappelle ta propre mère,
sa chevelure écarlate, ses yeux bleus lagons et surtout son sourire, chaud et vrai. Un sentiment lourd et diffus t'envahit, un goût âcre et rance te donne la nausée, annonçant le début d'une migraine. Tu soupires. Cette satanée migraine te poursuit depuis si longtemps. Comment as-tu pu penser qu'elle te laisserait tranquille ce soir ? Tu te masses le front dans une vaine tentative de soulager ton mal. Tes doigts descendent sur ta nuque et s'y attardent. Tu grimaces en caressant le grain de beauté qui s'y trouve. Il n'est pas spécialement douloureux, il est juste là. Léna l'a examiné plusieurs fois à ta demande. À chaque fois, elle a pris le temps de le mesurer, de l'analyser avec minutie et de tout reporter dans ton fichier de santé. Et à chaque fois, elle t'a rassuré d'un baiser et de sa douce voix. Rien à signaler, ne t'inquiète pas, tout va bien. Pourtant ce soir, le renflement te semble plus sensible, plus chaud que d'habitude. Il faudra que tu lui demandes de regarder à nouveau. Il n'y aura sans doute toujours rien à signaler. Tout ira toujours bien, les sœurs Soleil soient louées. Tu auras gagné un baiser. Tu secoues la tête et te forces à revenir au présent, à l'étoile filante devant toi, aux deux astres adelphes maintenant cachés sous la ligne d'horizon, à la célébration qui t'attend. La musique de la villa se mêle au chant des vagues. Tu fronces les sourcils et tends l'oreille. De légers bips s'ajoutent à la mélodie, égrènent les secondes à contretemps. Ce n'est pas normal. Ta petite fille s'immobilise et se tourne vers toi. L'incertitude passe dans l'océan de son regard et son joli visage se penche sur le côté. Entend-elle ce bruit incongru, elle aussi ? « Papé, tu brilles !» Les bips s'accélèrent. Les yeux azur s'écarquillent, soudain envahis par la peur. La petite bouche s'ouvre au ralenti. Une vive douleur à la base de ta nuque t'oblige à t'agenouiller, puis, dans un hurlement strident, tout explose. Le rouge et le noir t'avalent. Merci de m'avoir écouté jusqu'au bout. Si vous avez passé un bon moment, si vous avez envie de lire cette nouvelle en entier, ou de l'écouter en entier, dites-le moi, dites-le aussi à votre plateforme d'écoute, et n'hésitez pas à partager le podcast avec d'autres amoureuses et amoureux des mots. À très vite!